Pawtdawna Thu, bung 26. A thupi: Biakbûk chu. Chang 1. Chuleh, pat thuksa, puan malngat, a dum, a sandup leh a sandâng ah kisiam, puanjâk 10 nei in biakbûk la sak ding ahi. Thiam nêl tak in cherub lim chuang in la bawl ding ahi. Chang 2. Puanjâkte saudan chu tong 28 chiat hi'ntin, a vailam tong 4 chiat hi'n a, puanjâkte chu a let, a neu kibang chiat ding ahiu. Chang 3. Puanjâk pangate chu kizop mat intin, a dang pangate chule a kizop mat ding uh ahi. Chang 4. A kizop tuanau puanjâk mong ah chun pat dum in a gen la siam ding ahi. Zia gual ma chun puanjâk gual nina kizopna mong gei ah chun a gen le la bawl chiat diu ahi. Chang 5. Puanjâk tuak khat ah chun pat hual gen 50 la siam ding ahi. Chuleh, a gual nina kizopna puanjâk gei ah chun a kizawn chiat in a gen 50 la bawl ding ahi. Chang 6. Sana bil 50 le siam inla, puanjâkte chu zia bil ah chun mantua inla, zia chu biakbûk khat hi ngal ziang ding ahi. Chang 7. Chuleh, biakbûk chungkhu dingin kêlmul in puanjâk siam inla, puanjâk 11 la siam ding ahi. Chang 8. Puanjâk khat dunglam chu tong 30 hi'ntin, a vailam chu tong 4 hi hen. Puanjâk 11te chu a let a neu kibang chiat ding ahi. Chang 9. Puanjâk pangate chu zoptua inla, puanjâk pagukte chule khat hung hi dingin zoptua inla tin, biakbûk mai lam ah chun paguk kizopte chu a mong kithep in la jâk ding ahi. Chang 10. Chuleh, a kizoptuanau ah a pam nung pen puanjâk masa zaw ah chun pat hual gen 50 la siam ding ahi. Chun, gual nina zoptuana puanjâk gei ah chun pat hual gen 50 ma la siam ding ahi. Chang 11. Chun, sum-eng kol 50 siam inla tin, zia kol haw chu pat hual gen sung ah chun thunlût inla, tichun, biakbûk chu zopkhawm in, a leng ah chun biakbûk pakhat hung hi ziang ding ahi. Chang 12. Puanjâk mongvâl a kim khat chu biakbûk tawmlam ah chun kikhaitha ta'n a. Chang 13. Biakbûk haplang tuak gêl ah chun puanjâk mongvâl tong khat gêl um intin, zia chu biakbûk hap gêl ah a chungkhu dingin a kizâk ding ahi. Chang 14. Biakbûk chungkhu dingin belamchal vun kidianip ah kisiam leh a pawnung ah khu ding savun thiang pakhat le la bawl ding ahi. Thupi: Biakbûk gupi. Chang 15. Chun, biakbûk khuam lepkhawm dingte chule thinggi thing ngen la bawl ding ahi. Chang 16. Khuam kilemkhawmte sândan chu tong 10 chiat leh a vailam tong khat leh a kim khat chiat in la bawl ding ahi. Chang 17. Khuam kilemkhawm ah chun a dangte tawh a kikuaimat theina dingin a bil pani chiat bawl inla, khuam kilemkhawm zosia ah chun zia gual chiat chu la bawl ding ahi. Chang 18. Biakbûk â ding ah khuam kilemkhawm chu siam inla tin, sim lam pang ah um dingin 20 siam in. Chang 19. Zia khuam kilemkhawm 20te kingakna ding ah chun dangka thîk kikhuak hawm 20 siam inla, A kituana bil panite â dingin a kituana kikhuak pani chiat khuam kilemkhawm khat kituana dingin la siam ding ahi. Chuleh, a kituana ding ah kikhuak pani ma khuam kilemkhawm nuai ah chun la siam ding ahi. A bilte chu tawh suktua dingin. Chang 20. Chuleh, biakbûk mal lam kai hâp zawk ah um ding ah chun khuam kilemkhawm 20 ma la siam ding ahi. Chang 21. Chuleh, ziate kituana ding ah dangka thîk kikhuak 40, khuam kilemkhawm pakhat nuai ah pani chiat um dingin siam in. Chang 22. Biakbûk tum lam kai ah um dingin khuam kilemkhawm paguk la siam ding ahi. Chang 23. Biakbûk tom lam kil ah pang dingin ban khuam kilemkhawm pani siam in. Chang 24. Zia khuam kilemkhawmte chu a nuai lam uh kikâk intin, a chung lam ah chun a kikaitua ding uh ahi. Zia gual hin a paniu in bawl inla tin, amau chu a ning pani ding chu hi'n a. Chang 25. Zia gual ah khuam kilemkhawm chu pagiat hi'ntin, a kituana ding ah kikhuak dangka thîk ah kisiamte chu 16 hi'ntin, a tuana ding ah kikhuak pani chu khuam kilemkhawm pakhat nuai ah chun um chiat ding ahi. Chang 26. Chuleh, thinggi thing a zawl dingin siam inla tin, biakbûk hâp lang khat ah khuam kilemkhawmte â ding ah chun thingzawl panga la siam ding ahi. Chang 27. Biakbûk hâp lang khat lam ah khuam kilemkhawm â ding ah chun thingzawl panga, chuleh, biakbûk tum lam kai kilte ni ah khuam kilemkhawmte â ding ah chun a zawl panga ma la siam ding ahi. Chang 28. Khuam kilemkhawmte laizawl pen chun a mong lang khat ah kipat a mong lang khat lam tiang in a thillet ding ahi. Chang 29. Khuam kilemkhawmte chu sana tui luankhum ding ahi. Thingzawlte thunna ding chule sana bil bawl inla tin, a zawl haw chule sana tui la luankhum ding ahi. Chang 30. Tichun, tâng ah la bawl ding dan la kiang ah ka hun etsak dungzui ah khan biakbûk chu la tundaw ding ahi. Thupi: Biakbûk puanzâk. Chang 31. Chun, puanzâk dingin puan malngat, thuksa, a dum, a sandup leh a sandângte mang in, cherubte lim khut thiam tak ah kikhuithaw ah kibawl la siam ding ahi. Chang 32. Dangka thîk kikhuak ah kiphut, thinggi thing sana tui kiluan khuam pali ah sana kuaika chun zia puan chu la bât ding ahi. Chang 33. Zia puanzâkte chu puanzâk kildenna nuai lam ah chun zâk inla tin, chuleh, zia puanzâk sung lam ah chun thuthung thingkuang chu la lût in. Tichun, puanzâk chu mun thiangtho leh mun thiangtho pen kidaidanna hi ngal in a. Chang 34. Zangaina chutpha chu mun thiangtho pen a um thuthung thingkuang chung ah chun la koi ding ahi. Chang 35. Vaithum koina dawkan chu puanzâk pawlam ah chun koi inla, thaumei tunna chu biakbûk sim lam kai dawkan tawh kigâlchan in, dawkan chu a mal lam kai ah koi in. Chang 36. Chun, biakbûk kotkhâk ah zâk dingin puan malngat, thuksa, a dum, a sandup leh a sandâng ah puanjêm kikhuithaw bawl in. Chang 37. Puanzâk zâkna ding thinggi thing huam panga bawl inla, zia chu sana tui luankhum inla, puanzâk banna dingte chu sana kuaika siam in, zia khuamte tunna ding ah chun sum-eng kuak panga bawl in. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.